¿Qué es el hipo? El hipo es un reflejo, es una contracción espasmódica del músculo diafragmático por varias causas. El hipo transitorio lo podemos presentar todos, por ejemplo, por comer muy rápido, consumir comidas muy irritantes o incluso gaseosas. Sin embargo, cuando este hipo se vuelve persistente, que dure más de 48 horas o que este hipo se esté presentando de manera muy frecuente, podemos presentar problemas serios que pueden ir desde problemas neurológicos, otorrinolaringológicos, cardíacos, torácicos y abdominales. La causa número 1 de hipo persistente es el reflujo gastroesofágico, así que si usted está presentando ataques de hipo más frecuentes, debe consultarme. Además, le agradezco suscribirse al canal de YouTube Adriana Barrios 1111. Muchas bendiciones.